Nɔvi lɔlɔ̃awo, menya be nu nyui ɖe gake na enye kpli wò egbea eye esiawo katã nye Mawu gã vavã la ƒe enuwɔwɔwo. Enu nyui ɖe gake na nye kpli wò le egbe ƒe ŋkeke nyui sia hã me eye míatsɔ akpedada kple bubu ana míaƒe Mawu ɖeka keli la ɖeɖe ko. Ye dze bubu, ye dze kafukafu tso fifia he ɖe mavɔmavɔ me elabe matrɔmatrɔ wònye eye Mawu ye wònye. Ɖeke megali de enu o. Eya ta eya ɖeka koe ye dze na bubu kple kafukafu kple dodoɖedzi ɣesiaɣi tso míawo ke nye yeƒe nuwɔnawo, yeƒe nuwɔ, yeƒe nuwɔwɔwo gbɔ. Aleluya. Míegakafu Mawu egbea. Míegatsɔ bubu nɛ egbea elabe ele mí ɖe te. Ele mía ta kpɔm. Ele mía ta ʋlim eye wòna mí agbe be míanɔ le agbenyigba ya dzi abe leke wònye eƒe nuɖoɖo ene. Ta wò ke le to dzi le nya ya sem la, agbe nenye tɔwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Vovo nenye tɔwò le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me eye dziɖuɖu nanye tɔwò kple vovokpɔkpɔ va kpe ɖo nanye tɔwò. Ɖeɖekpɔkpɔ kple agbemavɔkpɔkpɔ nanye tɔwò tso fifia heyi ɖe mavɔ me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Woyra ame ɖe elabe eto ɖe se nu eye edzi ɖe xɔ nya eye hetsɔ de edɔwɔwɔ me le Yesu Kristo ƒe egbeɖeɖe ƒe ŋusẽ nu. Nɔvi lɔlɔ̃wo, ga ɖe me ɖo eye eyawoe nye sia be amegbetɔ ɖe kpekpea na adi Mawu ne nanya Mawu. Eya ta egbe ƒe etanya le gbɔgblɔ na mi bena nya Mawu eye nànye etɔ blibo. Nya Mawu eye nànye etɔ blibo. Elabena Mawu medze afa o. Yesu ƒe vava le aƒe tu nɔvinyewo. Eya ta ehiã be nàvɔ̃ Mawu. Eya ta ehiã be míavɔ̃ Mawu. Fear God. Crains Dieu. Vɔ̃ Mawu. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Mawu nya le gbɔgblɔ na mí be Aƒetɔ vɔvɔ̃e nye sidzedze. Aƒetɔ vɔvɔ̃ li ye nye sidzedze ƒe egɔmedzedze. Aƒetɔ vɔvɔ̃ ye nye sidzedze ƒe gɔmedzedze. Gake bometsilawoe doa vlo nunya kple sidzedze. Bometsilawoe doa vlo nunya kple sidzedze. Eya ta nɔvinye, mègado vlo nunya kple sidzedze o. Elabe Aƒetɔ vɔvɔ̃e nye sidzedze ƒe gɔmedzedze. Eya ta míanya be Aƒetɔ Yesu ƒe vava le aƒe tum. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Yesu le vava ge matiti o. Ye nye gbeƒãɖenya si ke wobe míatsɔ na amegbetɔwo katã ne wòanye afɔɖe eh, nuka ŋkuɖodzinya na amegbetɔ ƒomea katã le xexea me godoo be Yesu agatrɔ va abe leke wòdo ŋugbe ene. Eya ta nɔvinye, ehiã be nànya Mawu eye nànye etɔ alo nàtrɔ zi etɔ keŋkeŋ le blibodede me. Mègadze afa le mawunyanya me o. Eya ta bia Mawu be yeana ye enunya ma ne yeate ŋu dzesi blibo loo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye, mi le dzi ke sa ɖe ya. Aƒetɔ vɔvɔe nye sidzedze ƒe gɔmedzedze. Bometsilawoe doa vlo nunya kple sidzedze dodo ƒe agbalẽ etame etagbã etagbãtɔ kpukpui ame adre gbɔ nyama na mi. Míadzi za ɖe ya. Nɔvinye, eŋu ɖe ke eye wòle vevie be Nye kple míanya be eŋu bubu ɖeke. Mínya be aleke xexea le yiyi gbe la, míwo katã míkpɔe. Ye mi mi ne nunya le asiwò alo sidzedze le asiwò la, alate ŋu se nu ɖewo gɔme kaba. Eya ta ye wòle vevie na ame sia ame ke nya be wɔla aɖe le esi ke nya be Mawu ye wɔ ye la. Ehiã be ye wòle vevie be wòanya Mawu ma. Ne ne enya Mawu ma la, ke atɔ dzesi ame ƒomevi kee Mawu be nànye na ye. Menye wòe le wɔwɔ ge be yeanye ame ƒomevi ne Mawu o, ke boŋ ne anya Mawu la, ye etrɔ zi etɔ blibo la, eye na be alate ŋu dzesi ame ƒomevi kee Mawu ya wɔ be nànye na ye. Ema di Mawu le tso mía gbɔ ema. Ema ye ta ye Yesu Kristo ke nye Mawu vavã la tsɔ eɖokui tsɔ wɔ vi ɖi va mía gbɔ ye ta wòva ɖo bena yeawɔ mí ame mawo tututu. Ne mía ŋutɔ ke nye amegbetɔ siwo wòwɔ ɖe eƒe nɔnɔme nu la, míavo le agbenyigba ya dzi eye míavo le mía nɔnɔewo me eye míanɔ anyi ɖe tu eye atsɔ bubu kple kafukafu na eya ɖeka ma ke li ke nye Mawu ɖeka ma ko. Ke nɔvi, nu yawo gɔme ɖe ate le sem ate le wo gɔme sema be ate ŋu tsɔ ɖokuiwò ana mɔ blibo bena nànye ya ma ne nàdze si ɖokuiwò to eme ne nànya ame ƒomevi ke ye Mawu di be míanye na ye. Mawu ne yra ɖe wò toɖoɖo ta. Eye wògblɔ na amegbetɔ be, Kpɔ ɖa, Aƒetɔ la vɔvɔ̃ ye nye enunya, eye vɔ̃tsitsria ye nye gɔmesese. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Aƒetɔ la ƒe vɔvɔ̃ ye nye enunya, eye evɔ̃tsitsri la ye nye gɔmesese. Nɔvinye, leke ate ŋu se nya ya gɔme ɖo o? Biblia le gbɔgblɔ na mí abe leke míexlẽe xoxo va yi ene be míavɔ̃ Mawu. Be subɔsubɔ kee dzea Mawu nu la, ye nye bena míavɔ̃ eyama. Míavɔ̃ eyama awɔ ɖe yeƒe ɖoɖowo dzi, anɔ agbe le eya sosroɖa me blibo, megbe matrɔkpɔtɔe. Kakaɖedzi ma ye ɖo la nɔ asiwò ɖe Mawu kee nye míaƒe wɔla la dzi, ale be anye nuteƒewɔla, atsri nuvɔ̃, eye awɔ nu ke le eteƒe ɣesiaɣi. Abe leke mígblɔe va yi be Hiob nye ame ma tɔgbe ene. Haleluya. Nu kae Biblia di be yeafia mí le fi ya o? Biblia gbɔgblɔ bena eye wògblɔ na amegbetɔ be Kpɔ ɖa, Aƒetɔ la vɔvɔ̃ li, ye nye nunya. Ne nàtso nunya ƒe mɔ la, ke Aƒetɔ ƒe vɔvɔ̃e la wɔe be àtso nunya ƒe mɔ alo anya nu. Ne màte ŋu vɔ̃ Mawu o la, enunya masu asiwò kpɔ gbeɖe o. Enunya la etso Aƒetɔ la vɔvɔ̃ me, etso Mawu vɔvɔ̃ me. Eye mígblɔe va yi be Mawu vɔvɔ̃a ye nye be aleluya, nàwɔ nu si ke le eteƒe, nàtsri nu vɔ̃, na eye nànɔ agbe na Mawu ɖeɖe ko. Le nu sia nu me la, mègawɔ nu akpɔ ame ƒe ŋkume o, elabe Mawu ɖeka koe dze be woatsɔ bubu kple vɔvɔ̃ na, menye amegbetɔ o. Ne avɔ̃ Mawu vɔ la, ke amegbetɔ hã la dze le ame la dze ala dze dze le amegbetɔ ƒe ŋkume abe ame ŋutɔŋutɔ ene. Haleluya. Eya ta nɔvinye, amegbetɔ vɔvɔ̃ la, emɔ ye wònye ɖea ame. Ke ame si ɖoa dzi ɖe Aƒetɔ Mawu ŋu la, woakpɔ eta. Nɔvinye, abe leke Biblia gblɔe ene be ɖe Aƒetɔ vɔvɔ̃ ye nye nunya. Egɔme etrɔ zi ame ɖe ke nya nu azɔ. Eye ewòe nye ame si ke le nuvɔ̃ tsrim bena gɔmesese su asiwò azɔ. Haleluya. Gɔmesese su asiwò azɔ. Eye wòle nɔ azɔ bena Màgavɔ̃ ame aɖeke o, màgavɔ̃ naneke le wò agbemɔ dzi o, nenye be èle Mawu vɔ̃m ko. Eya ta ye ee, Mawu subɔla siwo nɔ anyi va yi ye woƒe kpɔɖeŋu wotsɔ da ɖi na mí be míawo hã míafoloa alo míasrɔ̃a. Eye be egblɔ be Mawu ye woavɔ̃ loo alo amegbetɔ ya. Mawu ye wòɖo be míavɔ̃. Eye nenye be èvɔ̃ Mawu ale si ke wòdze ɖo la, ke ala dze si ame si ke nye amegbetɔ ke Mawu wɔ, ke nye wò hã, ke nye nye hã, ke nye míawo katã, ale be anya leke ye ate ŋu do ha kpli ye ɖo. Elabe kekeli kple viviti medoa ha gbeɖe o. Nɔvinye, Nu sia gɔme nenɔ kɔkɔ na mí nyuie le Yesu Kristo ƒe enya la nu. Míle dzi ge. Eye wòhiã be ewò abe amegbetɔ ene, ewò abe Mawu ƒe nuwɔwɔ ene la, nàse enu gɔme, nànya nu eye nàse nu gɔme. Elabe eya ko awɔe be anya Mawu kple ewo ŋutɔ ametia ke le atitre nu le yiyim. Ale be nu sia nu ke nawɔ la, alate ŋu wɔe le Mawu ƒe nuɖoanyi nu bena wòaɖe vi na wò eye wòakɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti. Eya ta míle edzi yi le gbɔgblɔ be enunya kple gɔmesese. Nu kae nye nunya eye kae nye gɔmesese o? Biblia gblɔe na mí nyuie ɖe bena Mawu gblɔ ne amegbetɔ be nekpɔ ɖa be aƒetɔ vɔ la vɔvɔ la ye nye enunya. Egblɔe va yi tsɔ nyuie be navɔ Mawu la ye la na be atrɔ zi nunyala eye natsri enuvɔ la ye la na be alatɔ se enu gɔme gɔmesese la tɔ su asiwò. Nɔvinye, vɔvɔ ɖeka koe li eye mede ve o ɖeka elabe ne vɔa Mawu la magavɔ̃ naneke o. Vɔ ne mevɔ̃a Mawu o la, ke alavɔ̃ nu ɖe kokoko. Eya ta mele gblɔ be vɔvɔ̃ ɖeka koe li. Eɖo la se gɔme nenema. Miɖo la se gɔme nenema. Abe leke míxlẽe tsɔ va yi le Lododo ƒe agbalẽ ta blavɔ asiɖeke kpukpui blavɔ blavɔ atɔ̃ me nene la, egblɔ be ɖeke o be amegbetɔ vɔvɔ̃ la Emɔ ye wònye ɖea ame. Ne ele amegbetɔ vɔ̃m la, atrɔ zi mɔ aɖe wò. Ne ele amegbetɔ vɔ̃m la, atrɔ zi emɔ aɖe wò. Elabe menye eyae ya le avɔ o. Ke boŋ Mawu ye ye wòdze be nye kple wò míavɔ̃. Elabe nenye be èvɔ̃ amegbetɔ ɖeɖe ko elabe vɔvɔ̃ ɖeka li la, ke atrɔ zi mɔ aɖe wò ŋutɔ. Elabe menye Mawu ƒe ɖoɖoe nenema wòle o. Nyemele gbɔgblɔ be mímabu mía nɔnɔewo alo mímade bubu mía nɔnɔewo ŋu o. Míɖo la de bubu mía nɔnɔewo ŋu abe Mawu ƒe enuwɔwɔ ene. Vɔ vɔvɔ̃ ke gblɔ me Biblia le fi ya ɖe ye nye be amegbetɔ ke mínye ɖe agbe ke le nye kple wò me ɖe vɔvɔ̃ le ŋu. Mawu ye wònye. Eye míɖo la nya hã be Mawu ɖeka koe li. Eya le nu ƒom na nye kple wò gaƒoƒo ya me. Be ɖe amegbetɔ vɔvɔ̃ la, emɔ ye wònye ɖea ame. Ke ame si ɖoa dzi ɖe Aƒetɔ Mawu ŋu la, woakpɔ eta. Ame kae ate ŋu ɖo dzi ɖe Mawu ŋu o, ne menye ame si ke vɔ̃a Mawu ye o? Ame si ke ɖoa dzi ɖe Mawu ŋu la, ye nye ame si vɔ̃nɛ. Ye nye ame si vɔ̃nɛ. Eye ame ma sie enunya kple gɔmesese su elabe ame mawoe ye si nunya su le mawuvɔvɔ̃ me. Woawoe tsri nuvɔ̃ na enugɔmesese. Woawoe ɖoa dzi ɖe Mawu ŋu. Ame si mevɔ̃a Mawu la, enunya mele si alo gɔmesese matɔ sui si be wòate ŋu aɖo xɔse alo aka ɖe Mawu dzi o. Vɔ ne be evɔ̃a Mawu la, eɖo la ka ɖe edzi eye eye eƒe ametakpɔkpɔ atɔ nɔ dziwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eya ta Biblia gblɔ be amegbetɔ vɔvɔ̃ la Emɔ ye wònye ɖea ame, ke ame si ɖoa dzi ɖe Aƒetɔ Mawu ŋu la, woakpɔ eta, Mawu akpɔ tawò nenye be nyateƒee èɖoa dzi ɖe eŋu. Le esi ke vɔ̃nɛ ta, àɖo dzi ɖe eŋu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Biblia gblɔ be ame geɖewo wɔa enu be woadze amegãwo ŋu. Ke Mawu gbɔ ame ƒe afiatsotso tsona. Amegbetɔ geɖewo la, wowɔa nu be woadze Mawu, woadze nu ka? Woadze amegãwo ŋu. Megblɔ be vɔvɔ̃ ɖeka li eye nàdze ame ɖe nu la, dze amenudzedze ɖeka hã koe li. Ne aƒetɔ ve la, màte ŋu dze aƒetɔ ame eve nu ɖe du gbeɖe o. Ne èdi be yeadze amegãwo nu la, Mate ŋu dze Mawu nu kpɔ gbeɖe o. Nɔvinye, nàse egɔme nyuiɖe be ne ebe yeadze amegãwo nu, yeadze egatɔwo nu, yeadze ee, ho nyemenya o, ekesinɔtɔwo nu, ne yeakpɔ ɖuɖu le wo gbɔ la, màgate ŋu adze Mawu ŋu o. Eta Biblia gblɔ be ame geɖewo wɔa nu be woadze amegãwo ŋu, ke Ɛɛ, Mawu gbɔe ame ƒe afiatsotso tsona. Nenye be Mawu gbɔ míaƒe afiatsotso tsona ɖi, meka nui míadi be míadze ŋu o. Mawu ye. Mawu ye. Mawu ɖeka ye nɔvinye. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mi le nya ya sema? Ele vevie. Ele vevie elabena matɔ dza, matɔ dza aƒetɔ ame eve ɖe nu ɖe du kpɔ gbeɖe o. Alatsri ɖeka eye alalɔ ɖeka. Aleluya. Eya ta wòle vevie be míase nu siawo gɔme. Biblia dzi gbɔ be enu madzɔmadzɔ wɔla enye ŋunyɔnu na ame dzɔdzɔewo. Ame ke mewɔa nu, ame ke wɔa nu, ame ke mewɔa nu dzɔdzɔe o la, enye ŋunyɔnu na ame siwo nye dzɔdzɔetɔwo. Eye ame si ƒe emɔ alo ƒe zɔzɔ to emɔ ɖeka la, enye ŋunyɔnu na ame vɔ̃ɖia. Mikpɔa? Nu ma ta ye megblɔ be kekeli kple viti woatɔ nɔ du ɖo. Enu madzɔmadzɔwɔla li, enye ŋunyɔnu na mía ame dzɔdzɔewo. Ne ame ɖe nye enu madzɔmadzɔwɔla li, etrɔ zi ŋunyɔnu na míawo ya. Míkpɔe be ŋunyɔnu ye wòwɔ elabe me me menya nu o, gɔmesese mele esi o, egɔme be mevɔ̃a Mawu o. Eye ame ma Mawu matɔ kpɔ eta o. Eya ta míawo míawo ke nye ame dzɔdzɔ la, mímatɔ lɔ madzɔmadzɔnyenye be netso aƒe ɖe míaƒe ƒomewo me o, ɖe míaƒe du me o, ɖe míaƒe aƒewo me o. Aleluya. Elabe Ame si ame si ƒe zɔzɔme to mɔ ɖeka la, enye ŋunyɔ na ame dzɔdzɔe, ame vɔ̃ɖi hã. Ne wò ya ƒe zɔzɔme to mɔ ɖeka li, etɔ zi nu ka o? Wò ya etɔ zi ŋunyɔ ne ame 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 vɔ̃ɖi. Ekpɔa? Donc esesẽ be miatɔ nɔ tu. Va se ɖe sike ƒe ko. Va se ɖe esi ke me ko ye hã la trɔ be Mawu vɔvɔ̃ nasu ye hã si ne gbɔgbɔ ɖeka le kplɔ míawo katã ne míatɔ nɔ tu eye aɖu nu le agba me ako nu ɖe tu. Eye nye davilɔlɔ, nɔvilɔlɔ. Haleluya. Egbe la ame ame kewo nye ame dzɔdzɔ la ame vɔ̃ɖi ame vɔ̃ɖiwo tsri wo koe. Elabe wo ame dzɔdzɔ mato koe nya dzɔdzɔ gbɔgblɔ gbeɖe o. Woanɔ gblɔ ɖaa. Vɔ ame vɔ̃ɖi la malɔ eƒe nya gbɔ gbeɖegbeɖe o. Esiawoe na be wodzea si kekelimeviwo kple vivitimeviwo ya. Nɔvi lɔlɔtɔwo, ele vevie. Eya ta nɔvi lɔlɔtɔwo, míenyae bena ame ate ŋu, amegbetɔwo ate ŋu wɔ nuka o. Woate ŋu adze si nu siwo ɣla ɖe dzɔdzɔme la me. Amegbetɔ adze agbagba be yeadze si nu siwo ɣla ɖe ʋɔʋlɔ la me, dzɔdzɔme la me. Woate ŋu kpɔ be eto mea, woakpɔ sika le me, woakpɔ ya kple keme le me. Gake la, Biblia gblɔ be leke o. Biblia gblɔ be egakea, womate ŋu afɔ Mawu ƒe nunya me o. Womate ŋu dze si Mawu ƒe nunya me o. Ke ame kawoe le dze si o? Ke Biblia gblɔ be ke mawuvɔ̃lawo koe ate ŋu adze si alo akpɔe. Ne avɔ̃a Mawu la, Mawu ƒe nunya la su asiwò. Aleluya. Abe ale si ke Aƒetɔ Mawu de de se na mí ene ye nye be míawɔ ɖoɖo siawo katã dzi eye míavɔ̃e. Eyama ɖeka si dze be míavɔ̃. Ne eme nanyo na mí ɖaa abe ale si wòle egbe siawo ene. Eye nenye be míeɖoa to Aƒetɔ mía Mawu hewɔa ɖoɖo siawo katã dzi pɛpɛpɛpɛpɛ ameŋkumemakpɔtɔe la, xɔ nɔvinye, abe ale si ke wòde se wòɖee fia mí ene la, woabui na mí dzɔdzɔenyenye. Woabui na mí dzɔdzɔenyenye. Ne mítɔ wɔa nu siawo tutututu. Aleluya. Woabui na mí dzɔdzɔenyenye. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Elabe ame si nye enunyala la, nese nu sia gɔme. Ame si si gɔmesese le la, nedze sii, elabena Mawu ƒe mɔwo dzɔ, ame dzɔdzɔwoe zɔna le edzi, ke ame vɔ̃ɖiwo ya la, wodzana anyi ɖe edzi gbloo. Nɔvinye, èle gɔme sema? Ne ale Mawu ƒe mɔ ke dzɔ dzi koa, ewòe ke nye ame dzɔdzɔe si wobui na ame dzɔdzɔe elabena enu woame etɔ̃ ya si ke nye nɔnɔme si ke nɔ mía fo ke nye ŋutsu ma ke woyɔa be Hiob la ye nye nu ka be Mawu vɔvɔ̃, ame si tsri nu vɔ̃ɖi, ame maɖifɔ wònye eye wòtrɔ eye nyo ame dzɔdzɔe. Mawu vɔvɔ̃ gɔme nye be ame ame natsri nu vɔ̃ɖi ne wòazu ame maɖifɔ si woayɔ si woa si axɔ ŋkɔ be ŋkɔ ye be ame dzɔdzɔe. Mawu gblɔ na Satana be ɖe ele ele ŋku ɖe nye dɔla Hiob ŋua elabena enye ame maɖifɔ, ame dzɔdzɔe kple mawuvɔ̃la eye wòtsri nu vɔ̃ɖi eye ame aɖeke mede enu le anyigba dzi o. Nɔvinye, ele gɔme sema? Ame ɖeke made nu le anyigba dzi o. Nenye be nye ame dzɔdzɔea, Satana matɔ gogo ƒo ƒotoƒo emɔ ɖeka ta. Be ame dzɔdzɔe mazɔ Mawu ƒe mɔ zɔzɔ emɔ dzɔdzɔea dzi o. Elabe Mawu la emɔ Mawu la ƒe mɔ adzɔ. Ame dzɔdzɔwoe le azɔ dzi gake ame vɔ̃ɖiwo la woamu dze anyi le dzi gbloo. Eya ta nɔvinye, vɔ̃ Mawu ne nàtrɔ zi ame dzɔdzɔe, ne nàzɔ Mawu ƒe mɔ dzɔdzɔea dzi. Eye ame vɔ̃ɖi be yeava azɔ yi dzi kpli wò la, eye ala dze anyi gbloo elabe menye eƒe mɔ dzi o. Mawu neyɔ ɖe nya siawo ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu kɔsiɖa nanyo me nanyo na mí bɔkɔɔ eye nadze nu ɖe gɔme la, dze gɔme kple Mawu vɔvɔ̃ ne nàkpɔ leke enuwo ava ɖo ɖa. Anyo nɔ kokokoko le Mawu ƒe nya la nu. Menye nye ŋusẽ nu o, Aƒetɔ ƒe nya la nue, le eƒe ŋusẽa mee, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Togoviwo, mise Mawu ƒe gbe ne míatrɔ ɖe Mawu ŋuti vava. Ne vɔvɔ̃, mavɔvɔ̃ ke na be wona wonya nu, ye wodzea si, wosea nu gɔme la, nasu míawo katã si ne míatrɔ zi ƒome gã, nyatri gã aɖe ke nye dzɔdzɔenyenye ɖeɖe sɔŋ ko. Eye nye ame siwo le dzɔdzɔenyenye ta ʋlim le anyigba dzi bena ame sia ame nakpɔ vovo va kpe ɖe wo. Mawu neyra mi.